أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Кӕд ӕмӕ табуйаггаг уафтиддӕр ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы инӕгцытджын Хуыцау йӕ салам ӕмӕ йӕ арфӕ фӕстагдӕр минӕвар пехуымпарӕн ацы дунейы суанг хъаймӕты боны онг ӕндӕр минӕвар чи нӕ уыдзӕнис, уымӕн. Дарддӕр курӕм мах Хуыцауы арфӕ йӕ бинонтӕн, йе мдинонтӕн, Хуыцау иунӕг кадыл чи цӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Абоны бон фӕндыдис барӕй иу гыццыл раныхас кӕнын. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй махӕн нӕ дин исламы мидӕг сӕйрагдӕр фондзцӕджындзы кой ракодтам. Йӕ мидӕг йӕ хъапп динӕн у иман. Иман кӕй хонӕм мах, уый адӕймаг Зондахастӕй, сӕры хъуыдыйӕ, зӕрдӕйӕ куыд ӕмбара Хуыцау иунӕггад ӕмӕ йӕ уырнондзинад хӕуй. Иманӕн дӕр ис хӕйттӕ, иман дӕр лӕууы ӕхсӕз цӕджындзыл. Мӕ абон фыццагдӕр сӕйрагдӕр цӕджындзы кой ракӕндзыстӕм Хуыцауыл ӕууӕндын. Куы бакӕсӕм ӕмӕ лӕмбынӕг куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд махӕн Нӕ уырнондзинад цы у? Ныры рӕстӕджы, ныры дуджы адӕм бирӕ зонындзинӕдтӕ хаст фесты, бирӕ наукон, техникон размӕ ацыдысты, прогресс кӕй хонынц, уый. Уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ райдайынц дӕттын фарстатӕ. Адӕймагӕн йӕ уырнондзинад, йӕ иман мӕ куы ркӕсӕм, уӕд ӕй иунӕг Хуыцау скодта афтӕ, ӕмӕ дих кӕны ӕртӕ хайыл. Фыццаг хай уый, ӕмӕ йӕ сӕры ахӕст кӕй ахсы ӕмӕ кӕй хъуыды кӕны, уый. Дыккаджы, гуырцӕй алы удгоймагӕн иунӕг Хуыцау кӕй радта, уыцы Хуыцауы ӕмбарындзинад. Ӕртыккаг та у йӕхӕдӕг шариат. Мӕ сӕ Хуыцау куы зӕгъа, уӕд цыбырӕй алкӕй дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсдзыстӕм. Фыццаг хаймӕ куы ркӕсӕм, иман, зӕгъгӕ, адӕймагӕй йӕ сӕры ахасты, йӕ сӕры зондӕй ӕхса, уый у, уый ӕмӕ ацы дунемӕ ркӕсгӕйӕ, адӕймаг кӕй уыны, нӕ алыварс цыдӕриддӕр и, иууылдӕр, уӕд йӕхицӕн дзуапп ратты. Адон чи сфӕлдыста? Чи сӕ скодта? Сӕхӕдӕг фӕзындысты ӕви куыд? Дыккаг хъуыддаг ӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд хӕхтӕ, быдыртӕ, рӕсугъд дон, денджызтӕ, ӕндӕртӕ, уыдон дӕр сӕхӕдӕг сӕхимидӕг нӕ фӕзындаиккой. Уымӕ гӕсгӕ мах иу аят фӕнды зӕгъын Цытджын Хъуыранӕй, Аттур 35 37 аяттӕ. Уым Иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг афтӕ зӕгъы. Ӕнӕмӕнгӕй цымӕ уыдон сӕхӕдӕг уыдысты конд ницӕмӕй, ома ницы уӕвгӕйӕ сӕ сӕхӕдӕг сӕхӕдӕг сӕхи сфӕлдыстой. Ацы аяты иунӕг Хуыцау дӕтты фарста. Мӕ та йӕ фӕстӕ цы аят иу дӕр афтӕ зӕгъы. Ӕви сӕхӕдӕг сты, чи сфӕлдыста, уыдон? Ногӕй та фарста дӕтты Хуыцау. Мӕ та йӕ хӕдфӕстӕ сайӕт, иу дӕр та ногӕй фӕрсы. Ӕви уыдон сӕхӕдӕг сфӕлдыстой ацы зӕхх ӕмӕ уӕлӕрвтӕ? Кӕсут-ма, ам ӕртӕ хатты Хуыцау дӕтты фӕд-фӕдыл фарста. Кӕмӕ? Махмӕ. Чи кӕсӕм Хъуыран, уыдонмӕ. Йӕ хӕдфӕстӕ та цӕуы ног аятмӕ, уым та уже Хуыцау йӕхӕдӕг афтӕ зӕгъы: Нӕ, уыдон ӕнӕуый сты. Сӕры ахастӕй цухгонд. Ома, уырыссагау куы зӕгъӕм, разум, адӕймаджы хъуыдыгӕнын чи кӕны ӕмӕ раст хъуыдытыл чи фтауы, уыцы миниуӕгыл. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, уыдон сты цухт раст хъуыды ӕмӕ раст фӕндагӕй. Ӕмӕ мах куы йӕ миниуӕг ын куы мбарын кӕнӕм, уӕд мӕнӕ уырыссаг ныхас ист ахӕм адӕймаг цӕуыл хӕст вӕййы, мӕ ӕнӕмӕнгӕй дзы нӕ къахдзӕф кӕ убеждение зӕгъы, уыцы хъуыддагыл цы, ома уыдон сты мӕнг убежденийыл хӕст. Афтӕ. Дарддӕр та иу нӕ Хуыцау йӕхӕдӕг дӕтты фарста. Ӕви уыдон сты уыцы адӕм, кӕй къухы сты дӕ паддзахы хӕзнатӕ? Хуыцау йӕхӕдӕг цы хӕзнатӕ скодта ацы дуне, ома уыдон къухтӕ сты. Уыцы хӕзнатӕ, Хуыцауы хӕзнатӕ, мӕ та йӕхӕдӕг иунӕг Хуыцау ногӕй фарста дӕтты. Ӕви уыдон сӕхӕдӕг сты уыцы паддзӕхтӕ? Мӕ ацы дыууӕ-ӕртӕйӕты мидӕг мах лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд иу нӕ Хуыцау дӕтты фарста. Иуӕйӕты дӕтты дзуапмӕ та нӕм ногӕй фарста дӕттыны. Ам куы ркӕсӕм, уӕд ӕй адӕймаг бамбардзӕн афтӕ, чи сӕ сфӕлдыста, уыцы адӕмы, кӕцы цӕуынц Афтӕ зӕгъынц, Хуыцау ницы сфӕлдыста, зӕгъгӕ. Чи сӕ сфӕлдыста? Сӕхӕдӕг сӕхи? Нӕ. Ацы бӕлӕвтӕ мӕ зӕгъ чи сфӕлдыста? Сӕхӕдӕг сӕхи? Нӕ. Дунейы мидӕг цы хӕзнатӕ ис, иу нӕ Хуыцау кӕй радта, уыдоны паддзӕхтӕ сты? Нӕ. Ӕви сӕхӕдӕг сты паддзӕхтӕ? Ну, уымӕ гӕсгӕ ма ацы аят фӕстӕмӕ фӕнды иу ахӕм дӕнцӕг ӕрцахӕссын. Нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕт саллаллаху алейхи вассалам Хуыцауы арфӕмӕ йӕ хорзау ӕмӕ уый рӕстӕджы уыди иу сахаб. Йӕ ном уыди Джубейр ибн Мутъим. Уӕды рӕстӕджы ацы аеттӕ куы фехъуыста, уӕды рӕстӕджы диныл хӕст нӕма уыди, пысылмон лӕг нӕма уыди. Мӕ ацы аеттӕ куы фехъуыста, уӕд йӕхӕдӕг цыбыр загъдӕй ахӕм ныхас загъта: Уыдон, зӕгъгӕ, куы фехъуыстон, уӕд мӕ зӕрдӕ, зӕгъгӕ, цӕттӕ уыди мӕ риуыгуыдыры рагӕпп кӕнынмӕ уӕлӕфтӕм йӕхи сисын. Афтӕ йын бахъардтой фыццаг хаттӕй уыцы ныхӕстӕ, ӕмӕ йын иунӕг Хуыцау йе нӕкӕрон арфӕ радта ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы мидӕг ссыди уыцы иманы рухс. Ома йӕ сӕры ахӕстӕй сӕ бамбӕрста цытджын Хъуыраны ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ йӕ зӕрдӕмӕ бауагъта. Иунӕг Хуыцау дӕр ын дзуапп радта ӕмӕ йын иман балӕггад, иманы радта йӕ зӕрдӕмӕ. Ой, дарддӕр ма дзы иу ахӕм аят дӕр ис. Ам дӕр ӕй мах куы ркӕсӕм тынг цыбыр аяты, иу аят, дыууӕ аят сты, ӕмӕ дзы иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг афтӕ зӕгъы, ацы зӕххыл, зӕгъгӕ, ис ахӕм адӕм, кӕцытӕ сты тынг хӕст сӕ рӕстдзинадыл, ома сӕ иманы рӕстдзинадыл. Ӕмӕ ма, зӕгъгӕ, уӕхи хуылфы дӕр ис ахӕм адӕм. Мӕ та ногӕй фарста дӕтты, нӕ цӕуынут ӕви, зӕгъгӕ. Ома ацы дуне ис ахӕм адӕм, кӕй зӕрдӕ ис фидар иманыл хӕст, ӕмӕ ма уӕхи хуылфы дӕр ис, мӕ та нӕ ногӕй фӕрсы, нӕ цӕуынут ӕви? Мӕнӕ уын сӕ ӕргом радтон. Уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дыккаг хъуыддагмӕ куы ркӕсӕм, уӕд уы адӕймаг гуырцӕй кӕй рахӕссы, уый. Гуырцӕй рахӕсгӕйӕ алы удгоймаджы дӕр иунӕг Хуыцау афтӕ сфӕлдыста, нӕ? Алы уд дӕр афтӕ скодта, ӕмӕ йын лӕвӕрд ӕрцыдис, цӕмӕй йӕ хуылфы, йӕ уды сконды адӕймагӕн мӕнӕ ӕнӕуи улӕфгӕ куыд кӕнӕм, хӕргӕ куыд кӕнӕм, ацы цардмӕ сӕ кӕсгӕ куыд кӕнӕм, уыдон мах куыд ахсджиаг хъӕуынц, афтӕ ахсджиагӕй дӕр скодта иунӕг Хуыцау, цӕмӕй адӕймаг кува. Кува. Кӕддӕр уыди махӕн семинармӕ иу ахуыргонд лӕг уыдис Катарӕй. Ӕмӕ Катарӕй, стӕй Мысырӕй дӕр. Катарӕй уыцы лӕджы куы бафарстам, уӕд афтӕ загъта: Ног гуырд сывӕллоны куы райсӕм, уӕд ӕй искӕм дзӕбӕх сакъадахмӕ аласӕм. Йӕ хур дӕр фӕлмӕн кӕмӕн у, зымӕг дӕр кӕм нӕ вӕййы, уазал дыргъ дӕр бирӕ кӕм и. Мӕ афтӕ хибарӕй уадзӕм, ну, хибарӕй йӕм нӕ цӕст дарӕм, цӕмӕй мацы бахъыгдара ӕмӕ йын хӕринаг уа. Уыцы сывӕллон куы хъомыл кӕна, ӕппындӕр куы никӕй уына, уӕд зӕгъгӕ рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд уӕддӕр агурдзӕнис. Кувын ӕм цӕудзӕни, уӕддӕр йе скӕнӕг агурдзӕни. Чи зоны, ӕмӕ йӕ сӕры ахастӕй кӕд ӕрцахса, уӕд уыдзӕни иунӕг Хуыцау. Чи зоны, ӕмӕ йӕ кӕд нӕ не мбара, уӕд зӕгъгӕ кувдзӕни арвы нӕрынмӕ, кӕннод уарынмӕ, кӕннод хурмӕ. Алы удгоймаджы дӕр хъӕуы хосы. Гыццыл-гыццыл уыцы тӕкъуа ис ӕмӕ йӕ хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй кувын, агура йӕ уд. Уыцы хъуыддагмӕ гӕсгӕ ма мах ӕртӕккӕ куы ркӕсӕм, уӕд ныры рӕстӕджы мидӕг бирӕ адӕм фӕкӕнынц афтӕ. Ӕз тынг зондджын сӕхи ахонынц. Ну, ахуыргонд, ӕртӕккӕ мӕнӕ интернет парахат, алыхуызон чиныг, алыхуызон телеуынады передачӕтӕ ӕмӕ тынг-тынг бирӕ хабар цӕуы адӕймагӕн йӕ сӕрмӕ. Мӕ бирӕтӕ агурынц мӕ фӕзӕгъынц, ӕз уый федтон, ӕз уый бакастӕн, уый зонын, мӕн уый нӕ хъӕуы, ӕз нӕ уырнын, ӕндӕр, ӕндӕр. Фӕлӕ йӕ куы бафӕрсай, уӕд сӕхӕдӕг сӕхицӕн скӕнынц. Хуыцӕуттӕ, ёсы интернет, ёсы газеттӕ, ӕндӕртӕ. Мӕ ӕцӕгдзинад та чи у, уый у афтиддӕр иунӕг Хуыцауы къух. Дарддӕр ӕртыккаг хъуыддаг у шариат. Шариат мах куы ркӕсӕм цы у, зӕгъгӕ, уӕд уырыссагау йӕ ахӕм ныхас закон. Йӕ иронау ӕй куы нывӕрӕм, уӕд йӕ миниуӕг дӕр ӕй схонӕм, йӕ уынаффӕ дӕр ӕй схонӕм. Алы хъуыддагӕн кӕй сфӕлдисынц, уымӕн вӕййы йӕхи куыстуат, нӕ? Куыд хъуамӕ куса? Куыд кӕны? Адӕймагӕн дӕр иу нӕ Хуыцау куы сфӕлдыста, уӕд нын радта махӕн дӕр шариат, йӕхи шариат. Хуыцау йӕхӕдӕг кӕй скодта, гъе уый. Мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр мах хӕсджын стӕм ӕмбарын, что иууылдӕр ацы дунейы цыдӕриддӕр уыдис иу нӕ Хуыцауы минӕвӕрттӕ, иу нӕ Хуыцауы минӕвӕрттӕ, уыдонӕн уыди лӕвӕрд ацы шариат. Иууылдӕр ӕрбасты сӕхи шариатимӕ, иунӕг дӕр дзы не рбацыд, йӕхӕдӕг кӕй ӕрхъуыды кодта, уыцы ӕгъдауимӕ, йӕхӕдӕг кӕй ӕрхъуыды кодта, уыцы фӕдзӕхстимӕ. Фӕлӕ сты иууылдӕр иу нӕ Хуыцауы шариатмӕ гӕсгӕ. Уыдон сты ӕртӕ сӕйрагдӕр фарстайы иман. Иманы мидӕг фыццаг цӕджындзмӕ куы ркӕсӕм, уӕд йӕ фыццаг хай уыдис Хуыцауыл ӕууӕндындзинад нӕм ӕртӕ хайы адих кодтам. Дыккаг та хай та у иманы мидӕг уый у ӕнӕмӕнгӕй иууылдӕр бартӕ куывдуаты мидӕг хауынц Хуыцаумӕ. Ам дӕр ӕй цыбырӕй зӕгъдзынӕн, цӕмӕй ӕмбарат. Адӕймаг кувын куы райдайы ӕмӕ Хуыцау иунӕг кадыл ӕвдисӕндзинад куы ӕрхӕссы, уӕд йӕ зӕрдӕйы нал баззайы рыджы мур дӕр мӕнгдзинад, мӕнг дызӕрдыгдзинад Хуыцауыл. Иууылдӕр радты йе вдисӕндзинадимӕ бартӕ иунӕг Хуыцауӕн. Уыцы хъуыддаг цы амоны, уый амоны ӕмӕ кувгӕ дӕр, кургӕ дӕр кӕмӕ кӕнӕм, уый у иунӕг Хуыцау, ӕндӕр ничи. Бирӕ аӕттӕ ис уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ цӕмӕй сымахӕн уӕ рӕстӕг дӕр бынтон ма айсон, афтӕмӕй уын цыбыр аӕттӕ зӕгъдзӕн, Хуыцау йӕхӕдӕг загъта бирӕ рӕтты. Ӕмӕ адӕймагӕн йӕ тӕригъӕдтӕ стылдӕр Аравийы цы хӕхтӕй, уыдонӕй стылдӕр хохӕй бӕрзонддӕр куы уӕддӕр ын сӕ зӕгъгӕ ныххатыр кӕндзӕн. Афтиддӕр зӕгъгӕ иу хъуыддаг нӕ ӕмӕ куы цавӕр хъуыддаг уӕд зӕгъгӕ куы ркӕсӕм, уӕд зӕгъгӕ загъта, мӕнӕн ӕмбал чи скӕна, гъеуый. Ома ме мрӕнхъ ӕндӕр скондмӕ, ӕндӕр сфӕлдыст хъуыддагмӕ чи кува, гъеуый у. Мах ныр рӕстӕг уынӕм ӕмӕ адӕм бирӕ, тынг бирӕ сӕхицӕн ӕрхъуыды кодтой гуымиртӕ. Гуымиртӕ цы сты, ӕвӕццӕгӕн бирӕтӕ ирон ныхас нӕ зоны, гуымир у идол уырыссагау. Бирӕтӕ ӕрхъуыды кодтой сӕхицӕн алыхуызон нӕмттӕ, алыхуызон фӕндӕгтӕ, алыхуызон динтӕ зӕгъӕм ӕй мах ӕви динтӕй цыдӕр къӕдзтӕ-мӕдзтӕ, фӕндӕгтӕ. Уыдон дӕр раст не сты, бирӕтӕ сӕхи тынг сайынц, фӕлӕ Хуыцау иунӕг уым балын нӕй. Ацы дуне фыццаг бон чи скодта мӕ мах чи сфӕлдыста, мӕ йӕ кӕрон кӕмӕн и, уымӕ фӕстӕмӕ мах не ппӕт дӕр здӕхгӕ кӕндзыстӕм, уый нӕ рымбырд кӕндзӕн. Ӕз ма ӕрыййӕфтон бирӕ хистӕр адӕм ӕмӕ уыдонмӕ уыди ахӕм ныхас. Хуыцаумӕ куы куывтой, уӕд афтӕ дзырдтой, йӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг кадджын Хуыцау ӕнӕуӕвгӕ дунетӕ чи скодта. Ме хъуыды кодтон уыцы ныхас куыд ӕмбаргӕ у ӕнӕуӕвгӕйӕ, нӕ? Фӕлӕ ома ӕппындӕр ницы уыди. Сфӕлдыстадмӕ куы бакӕсӕм йӕ райдианы Хуыцауы сфӕлдыстадмӕ, уӕд ӕппындӕр ницы уыди Хуыцау йеддӕмӕ. Мӕ иууылдӕр радыгай-радыгай уый размӕ куы дзырдтам, уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ Хуыцау йӕхӕдӕг сфӕлдыста. Мӕнӕ ма Хъуыран ис ахӕм аят, нӕ? Мӕ йӕ фӕнды зӕгъын, Хуыцау ногӕй та сиды махмӕ. О адӕм, кувут уӕ Хуыцаумӕ, кӕцы уӕ сфӕлдыста, уыдон дӕр ӕмӕ сымах дӕр, кӕцытӕ уыдысты уӕ разӕй. Чи зоны, мӕ зӕгъгӕ, Хуыцауы тас уӕ зӕрды фидар уа. Цыбыр аят у, фӕлӕ тынг-тынг арф бындуртӕ дзы ис. Уыцы аяты та иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг махмӕ сиды, о адӕм, мах. Хуыцау йӕхӕдӕг кӕй скодта, уыцы адӕм. Кувут уӕ паддзахмӕ, уӕ Хуыцаумӕ. Зӕгъы йӕхӕдӕг, Хуыцау, кувут уӕ паддзахмӕ. Чи у нӕ паддзах, махӕн у иунӕг Хуыцау. Кӕцы уӕ сфӕлдыста? Сымах дӕр ӕмӕ уӕ разӕй чи уыди, уыдоны дӕр. Ома нӕ фыдӕлтӕй нӕ раз чи уыдис, нӕ разӕй чи ацыди, уыдоны дӕр. Чи зоны, мӕ сымах уыдзыстут уыдонӕй, кӕй зӕрдӕйы ӕсфидар и Хуыцауы тас. Хуыцауы тас уымӕй ӕмӕ ам Хуыцау мах тӕрсын нӕ кӕны, фӕлӕ нын зӕгъы, нӕ, мӕн иунӕг гӕды фӕндагӕй куы ацӕуай, мӕнӕй уӕлдай ма ӕндӕр искӕмӕ куы кувай, уӕд дӕуӕн дӕ хъуыддӕгтӕ хорз не сты. Дӕ рагфыдӕлтӕн Ӕз куыд загътон, дӕуӕн дӕр ӕй афтӕ фӕдзӕхсын, зӕгъгӕ. Цы цыбыр ныхас уыди абон, мӕ зӕрдӕ кӕй фӕндыди радзурын, мӕнӕ не фсымӕртимӕ кӕуыл суынаффӕ кодтам, уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг Хуыцауӕй курӕм, цӕмӕй нӕ абоны радзырд уа ӕнӕмӕнгӕй раст. Хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр йӕ дины фӕдыл Хуыцау кӕй ӕрвыста, уыдон ын мах дӕр куыд уым, ахӕм ын Хуыцау саккаг кӕнӕд. Ӕнӕкӕрон арфӕй мах не ппӕт дӕр ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг Хуыцау курӕм. Ныххатыр кӕнӕд нӕ мадӕлтӕн, нӕ фыдӕлтӕн, нӕ хотӕн, не фсымӕртӕн, ацы дунейы чи махырӕт фӕндагыл чи азди, уыдонӕн дӕр. Нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ, дард фӕндагыл чи исламы номимӕ чи ацыдис ахуырдзинады фӕстӕ, иунӕг Хуыцау сфидар кӕнӕд уыцы адӕмы, кӕцытӕ Хуыцау иунӕг кадыл ӕвдисӕндзинад хӕссынц, фӕлӕ кӕронмӕ не мбарынц. Дарддӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Ацы дунейы дӕр, ахӕрӕты дӕр не ппӕт дӕр Хуыцауы аккаг куыд уӕм, ахӕм арф Хуыцау саккаг кӕнӕд. Хъаймӕты бон нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕт Хуыцауы саламӕй хорз арфӕ кӕуыл кӕна шафаат, ма сӕ уммӕт хона дзӕнӕтмӕ, уыцы уммӕтӕй дӕр мах куыд никӕд ахицӕн кӕна, ацы дунейы дӕр, ахӕрӕты дӕр иу нӕ Хуыцау ахӕм арфӕ саккаг кӕнӕд. Афтӕмӕй Тынг зӕрдиагӕй мӕ фӕуын, цӕмӕй мын ацы цыбыр видеоматериал нӕ адӕмӕн стыр пайда куыд уа, ахӕм арфӕ Хуыцау саккаг кӕнӕд. Кӕмдӕриддӕр рӕдыйӕм мах зонгӕ нӕ зонгӕ, уым та нын Хуыцау хатыргӕнӕг уымӕн ын бахатыр кӕнӕд. Дины адджындзинад чи базыдта, уыдонӕн дӕр ӕй адджынӕй куыд хӕсса, ахӕм арфӕ Хуыцау саккаг кӕнӕд. Аминь. Цӕуы се.